السلام عليكم. دونك بالنسبه لهاد الدرس دائما في لي نومبر كومبلكس دابا غنشوفوا لا بارتي لا سيزيام بارتي اللي هي ايكواسيون دو دوزيام دوغري دون لونسومبل سي ا كوفيسيون ريال. دونك هنايا كيف ما السنوات اللي دازو دونك شفنا بحال هاد لي زيكواسيون هادو. هنا دابا اون برولونج هاد لي زيكواسيون دون لونسومبل سي. غنقولوا سوا E, l'équation AZ au carré plus BZ plus C égale à 0 avec A appartient à R étoile. Et c'est tout à fait normal, A égale à 0, c'est l'équation du premier degré. Donc, c'est l'objectif d'Yanna. Ou on dit B appartient à R ou C appartient à R. وعندي Z هو لانكوني. دونك Z عندي هنا Z اي لانكوني. كيف كتعرفوا كيف كنعرفوا لا ريزوليسيون ديال هنا. دونك جو كالكول دلتا. دونك دلتا سي بي او كاري موان 4 ا سي. هنا غنديرو لي كا. نقولو premier cas, delta supérieur strictement à 0. Donc, normalement, donc, on a deux solutions réelles. Donc, on a moins b moins racine de delta sur 2a. Ou on dit moins b plus racine de delta sur 2a. On dit deuxième cas. Delta égale à 0. Donc là on dit une solution double. Il y a une seule solution. Il y a moins b sur 2a. Et là, troisième cas, il va nous il a quand on delta inférieur strictement à 0. Alors dans R, on a l'ensemble vide, mais dans C, il y a deux solutions. Donc les solutions qui sont on pose Z0, Z0, et il y a moins B, on a moins I, moins I, racine de moins delta sur, on va dire on a plus, moins I plus I racine de moins delta sur 2A. Delta il est négatif. Donc on dit là, quand on dit Z bar, Z0 bar, il y a moins B, moins I, racine de moins delta sur 2A. Donc là, S, il y a deux solutions, il y a 0 ou 0, Z0 ou Z0 bar. Deux solutions. وحده هي Z0 والأخرى لو كونجوغي ديال هذيك لا سوليسيون. ودابا غنشوفو كلكو بروبريتي ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك دائما عندي انايا ليكواسيون هي ا زد او كاري بلس بي زد بلس سي ايكالا 0. وغادي نهضرو على غنقولو سي لو كا غنقولو سي او admet deux solutions Z1 et Z2 distinctes. Là, on a la somme, donc c'est la somme dialogue. Et S, Z1 plus Z2, وهنا كيف شفتوا في السنوات اللي دازو دونك هي سي موان بي سور ا. ونهضرو تاني على لو برودوي دي دو سوليسيون. دونك لو برودوي شنو هو Z1 فوا Z2 وغتعطيني هي سي سور ا. هادشي شفناه لي السنوات اللي دازو كيبقاو فالابل حتى بالنسبه لهاد العمل.
بالنسبة للثاني إلا عندي قلنا بالنسبة لهاد ليكواسيون هادي دونك كتولي إلا كانو دو سوليسيون ديستانكت دونك كنكتبو هي أ زد موان زد أن فاكتور دو زد موان زد دو. في حالة إلا عندنا دو سوليسيون ديستانكت. وغادي نشوفو دابا إلا كانت هاد ليكواسيون عندها اون سول سوليسيون. غنقولو si E admet une seule solution, une seule solution Z0, alors AZ au carré, donc BZ plus C est égal à A Z moins Z0 le tout au carré. Donc هادشي كنكونو كملنا هاد لابارتي ديال لي زيكواسيون دو دوزيام degré donc C à coefficient réel. Bon, et pour finir, je vous propose un exercice, enfin de la partie des équations. Donc, on pose f de z est égal à z à la puissance 4 moins 6 à la puissance 3 plus 14z au carré moins 24z plus 40. Premièrement, déterminer y appartient à R étoile tel que f de y est égal à 0. Deuxièmement, déterminer les réels a et b tels que, quel que soit z appartient à c, f de z est égal à z moins y, facteur de z plus y, facteur de z au carré plus az plus b. Troisièmement, résoudre dans C l'équation f de z est égal à 0. Donc, كنتمنى يكون هادشي مزيان. بون ها هو نخليك لكم باش تشوفوا ليكزارسيس، ديروا لي ريشيرش ديالو داكشي. في لي بروشين فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديتايي ديال هاد ليكزارسيس. اي بون كوراج.